felis anochi. Bon nochi, bon nochi na tur nos hendenan di nos programa nobo ku kuminsá awe, Tata. Mi ta hopi kontentu ku boso t'ei, pasobra e programa aki ta un kos ku tabata na mi kurason hopi tempu kaba mi hasi, anto mi di no, e bia aki si nos tin kuminsá kuné. Dus un felis nochi pa tur hende. Kon ta? Kon a bai? Kon ta ku tur hendenan ariba, bo sa ku nan na Hulanda, sa ku nan na Kòrsou, kon a bai awe? Sa nos ta E dianan aki nos hopi di nos ta tin bon weer no, ta nifica cu nos ta disfrutando di un weer masha dushi mes na Hulanda. Dus e no bisa nos ta Corsou, ey aki banda tin sol, aki banda tin kico, nos tambe tin bon weer. Dus mi ta contento awe nochi cu nos por bay tin un entrevista cu Welton Papi Spriet, nos ta bay combersa cune over di e buki Ken ta mi tata? Anto ta bay ta un programa hopi interesante. Quiere decir mi ta kere cu Ta hopi bon ku bo keda pa bo share e programa aki pasobra nos ta e kòmbersa kosnan manera awe nos ta e papia over di lanta sin tata. Kiko ta e konsekuensianan, kiko ta e kosnan ku hende por eksperensiá na momentu ku e lanta sin su tata? Tin kos ku nos no ta para ketu ku nos por tin te maken ku nan pasobra hopi bia den bida dor ku bo no ta tene bo no a wòri Pero ora bo bira grandi bo ta repará ku tin kosnan si ku bo mes. Asta nan mucha mes bo ta bisa amo, bo sa. Tin tin momentonan ku bo ta bisa amo, ya mi tata tabata tei, e por a bai futbal ku mi, e por hasi kiko, e por hasi kiko. Tin diferente kosnan ku na momento ku bo para ketu ku ta hopi importante pa bo tin bo tata huntu ku bo. Normal gesproken mi a kustumá tin mi kasá huntu ku mi awe nochi. Normal nos tin Shiny Light, pero awe nos no tin Shiny Light, nos tin e programa Tata. Anto nos lo bai kombersá un bes aki ku Welton Esprit. Pasá ora ku bo ta para ketu na e parti di lanta sin tata, mi tabata mira un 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 onderzoek ku nan hasi hopi tempu pasá ku ta bisa ku kasi den e áreanan ku nos ta bibi dje di Kòrsou, tipo di áreanan, kasi 70% di mucha ta lantando sin tata. Anto e konsekuensia di esei ta ku tin hopi kos ku ora ku bo lanta ku bo no tin, anto ora bo bira grandi òf na mucha mes bo ta bai eksperensiá sierto maneranan ku bo ta komportá bo mes. Manera beivoorbeeld Nan ta bisa ku ora un mucha lanta sin tata, nan ta haña bo ta mira den su opleiding nivo, bo ta bo ta mira ku tin situashonnan na skol, e mucha por tin gedragsproblemen, e mucha por tin risiko di drop out for skol, tambe su seksuele gedrag por ta tambe por ta un tiki un tiki for òrdu. Pero tambe hopi bia nan ta bisa ku ora un mucha muhé lanta sin tata, hopi bia nan ta hopi kla pa manera Como ta e palabra na holandes mi ta palabra nan ta nan ta gemeen nan ta gemeen tegen otro mucha muhernan entonces tin hopi areanan ku ku ora ku nos lanta sin tata anto nos ta desaroya cierto karakter eigenschap nos desaroya cierto manera ku nos ta komporta anto ku hopi bia nos no para ketu anto tambe ta parse tambe ta para ta bin hopi dilanti tambe ku e tumamentu di verantwoordelijkheden ta hopi dificil pasobra dor ku nan mucha Bo a tum'é na un manera otro òf na mucha bo mayor, bo mama a tuma hopi kos pa hasi pa bo, bo a lanta manera un por sa sin tata pero bo mama manera malkriá bo. E ora e hòmber bira grandi tambe tin masha difikultat, tin ora pa komport'é na un manera ku e por tuma responsabilidat pasobra el a kustumá kaba ku hende ta kuida di dje. Dus tin diferente aspektonan ku nos lo kòmbersá over di dje ku mi ta kere ku ta great ora ku nos invitado subi aki pa nos por papia di dje. Esnan ku konosé buki di papi, mi sa ku tin di boso konosé buki Ken ta mi tata? Tambe nan ta tin un obra tambe ku nan a hasi tambe na, si ku mi ta Luna Blou, si ku mi ta tin un obra tambe ku nan a hasi, no, nan a hasi na New Song mes, koe kèns. Anto tabata un obra ku tambe mas tremendo mes, kaminda hendenan ku a bin wak e obra tin nan a wòrdu aangeraakt pasobra ta algu hopi, hopi, hopi great. Mi ta pone, mi ta kuminsá ku un kleine filmpje. pa bo por comprende unda nos ta bayendo awe nochi. Laat mi wak, laat mi wak. Aki ku Axel Ploeg. Uno central ma señala sospechoso Luzu. Pero wak nou den final. Drumi, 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 no intenta hasi net net nada. M'a bisa bo drumi, keda drumi. Kon yama bo? Ha? Kon yama bo? Guzu. Guzu? Unda bo ta biba? Bisa! Bon sa, Laga e bon bai sa. sua! Ken ta bo tata? Ha, bisa mi, ken ta bo tata? Mi Ken ta bo tata! tata? Ken ta bo Mi tata? tata! Laga e bai sua! Para Laga bai sua! Tata! Laga sua! Ha, ken ta bo tata? Laga e bai! Saka mi tata tanto! Mi no sa ken mi tata sua! Ken ta bo tata? Mi no sa ken mi tata sua! Mi Bisa mi, tira ken ta bo tata? Mi tira Bisa mi. Mi Papia, papia. Mi no sa ken mi tata! Bo no sa ken ta bo tata? Dikon? Dikon mi no tabata tin e oportunidat? Dikon mi no a haña e oportunidat ei pa mi tambe por a bisa, Kon ta, papai? Ke tal, mi tata? Kon kos ta bisa, papito? Dikon mi si nunka por a bisa tata, papi, tata, dushi? Kiko mi a hasi ku mi a meresé kastigu akí? Kada bes ku mi pensa ku e hende ei t'ei si, pero e no ke yega serka mi, e ta hasi doló. Kada bes ku mi memoria bai riba e hende ei, mi ta puntra, Kiko anto ta amor? Hunde hende ei ta? Mi kurason ta yora i grita, Kiko m'a hasi anto? Dikon mi tin ku pasa e kos aki anto? Dikon mi no tabata tin e suerte pa ranka mi tata, pa hunga ku mi tata, pa lora bou ku mi tata, pa lucha ku mi tata, pa kana ku mi tata, pa broma ku mi tata? Dikon? Dikon mi no tabata tin e suerte ei? Unda mi a faya kuné? Kua delito mi a komete kontri dje? Kua, kua eror m'a hasi kuné ku a pone ku awe e no kier a kompartí su mes ku mi? Estimá bo papa. Tata, bo ta un kaminda. Mama! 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 Unda mama ta? Mama! Pasado, di como ta grita así? Mama, unda mi tata ta? Unda bo tata ta? Mama, unda mi tata ta? Ken ta mi tata? Como ta cuminsa bisa bo Mama, bo kita tata? nada, mama, kita nada, Como ta mama. cuminsa explica bo e cos e Gusi? Habri e porta! Habri! Nou, tremendo. Pa esnan ku sa di e buki aki tambe esnan ku por a mira e film ki aki tambe ta kere nos ta papiando di añanan 2012 mi ta kere buki aki a sali prome bia a sali anto papi lo konta un beki tambe ta kiko ta e inspirashon pa skibi e buki aki. Pero loke tabata importante ta ku e buki aki a bai asina rond na Hulanda, na Kòrsou, e ta skibi na ingles, anto skibi na papiamentu, anto e tabata un buki ku a yuda hopi hende komprendé e e motibu di sierto manera ku nan ta komportá nan mes. Bo sa hopi bia den bida bo ta topa un mucha por ta ku hopi rabia, anto bo no ta para ketu ta kon bin e mucha tin e rabia ei. Pero bo tin ku komprendé si ku ora ku bo lanta befòrbèlt sin bo tata, anto bo ta haña den kuminsamentu e kos ta duel bo, pasobra bo ta sinti den kuminsamentu e falta di dje, pero hopi bia e duele ta kambia na rabia, pasobra op gegeven moment loke ta pasa ta ku bo ta bo ta bes kwetsbaar den prome instante, pasobra bo ta anhelá pa tin algu, pero despues di hopi tempu ku e lokual ku bo ta anhelá no t'ei, mas tantu e ta bira mas bien riba un rabia, anto e rabia ei ta wòrdu mirá hopi bia den bo komportashon na skol, bo manera di gaat om ku otro muchanan, pasobra den bo tin un gemis, pero e manera ku abo a siña a gaat om kuné ta dor di hasiel un rabia. Anto esei ta komportashonnan tin ora ku hopi di nos tin ora ta bisa e mucha ta e mucha ta ònbeskòp, e mucha ta kiko, pero hopi bia nos no ta para ketu ku tin sierto komportashonnan ta bini pa motibu di di falta di un tata. Anto, esei ta importante pa nos pa komprondé esei, pasobra e ta siña e ta laga bo siña komprondé kon mucha tin ka den otro. Mi ta mira kaba ku mi invitado ya kaba ta ta sintá ta warda mi kila mi mi wak ku mi ta mir'é mesora ei ta sintá ku su Lucy. Sí, entonces ta importante pa abo komo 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 mayor. òf komo hende yefou di skol òf direktor di skol mi sa kon siña sa tambe kiko ta e e pasado di un hende pasobra esei lo yuda bo tambe komprende dikon hende ta komportá nan mes asi òf nò. Laat mi subi mesora nos invitado riba tarima, mi ta mira e kaba den background. Laat mi wak. Señor Esprit. Saludo, señor Rawlings. Kon ta ke bida? Dios bendiciona bo ricamente. Amen, amen. Dios bendiciona bo tambe. Hopi contento di tin bo. Bo tin bo cara un tiki mas, bo tin bin tiki mas aki banda di e camera. So bo ta tiki mai mai. Sí, exactamente. Sí. Ja. Ey bo ta. Sí. Ok. Ey, feliz nochi. Sí, master. Bon bini nos programa Tata. Awe ta nos, awe nos arranca sali con programa nobo. Anto, mi ta tin bo riba mi corazon um, pa invita bo den e programa aki di Tata. Anto dikon? Promé ku bo bisa, mi ke bisa bo algu dikon a invitá bo. Ora mi a kasa, ora mi a kasa ku mi señora, ora mi a kasa ku mi señora, e señora ku ta menta bo nòmber hopi den mi kas. Hesus! Pasobra bo tabata su pastor, des e tabata ora mi Hulanda nos a kasa, des e promé temporada E tabata menta hopi bia bo nomber, anto mi di bo sa riba un dia, e kua ke den mi mente bo sa mi tin ku un dia mi lo mi ke kombersá ku ku E papi. hambre, e hambre ke Ke ta hombre, ke hombre, pasobra el a el a siña mi kasá diferente kon mi kasá tabata lanta meinta, bai riba otro dia hasi orashon, anto e parti foral e parti di orashon e ta bisa mi ta kòrda mi meinta den pan nan ta ora huntu boso ta ora Na iglesia tambe na hof yonchi a bisa diferente manera ku nos tabata ora huntu, pero esei tabata mi esperensia ku bo sin konosé bo, pero dor ku mi kasá tabata bai bo iglesia, pero tambe el a el a esperensiá bo komo un tata spiritual. Dus esei pa mi tabata ok, mi tata mi kasá tin su tata si, pero e tata spiritual ta papi Smith. Papi bonochi, mi kier a bisa bo esei pa kuminsá di nos programa. Hopi, bon, mi ta mi ta brua ke anochi ke tardi, pero no ta nada. Awor ki sé ku nos ta tardi, pero mi kere yama bo tambe bonochi, danki, anto un brasa pa bo kasá, ku di bèrdat pa mi tabata semper un kreyente ku mi ta wak su kresementu, su envolvimentu den e trabou di Señor. Semper, semper e ta tei na tur e kosnan ku iglesia ta tin. Anto mi ta kere ku bo sa, bo a hasi mi kontentu. Dikon bo a hasi mi kontentu? Pasobra mi ta kere ku si tin un di e puntonan ku nos mester ta den e mundu aki, nos mester ta un ehèmpel pa otronan. Hende tin mag di papia loke nan ke, hende tin mag di bisa loke nan ke pasobra nan tin derechi, pero e loke ku nan ta bisa mester a impaktá nan un kaminda si. Si nan ta papia malu di bo, anto bo sa ku bo no ta asina, bo no tin problema. Pero si nan ta papia di bo algu ku a pone nan krea un istoria nobo, sigui bai dilanti, sigui hasi bo bèst pa bo por hasi otronan tambe sinti meskos ku bo hasi otronan sinti. Anto mi kere yam'é danki ku den su bida m'a laga un parti importante ku ta nifiká un ehèmpel. Pasobra kiko mas tin den e mundu aki, mi amigu? Bo por laga sèn, sèn ta kaba. Pero laga un bon ehèmpel atras ta nifiká ku bo a injektá den e generashonnan ku ta sigui. Ja, ja. Wow, danki. Mi ta kere ku e palabranan ei en bèrdat ta palabranan ku bo sa en bèrdat ora bo ta bisa lokual bo ta bisa papia hopi bia ora bo ora bo nos no tene e mundu aki ku bo sa nos a siña hopi bia ke bo ta laga atras pa bo yunan den e parti di herensia o un kas un outo anto e kos di mas Principal cu bo laga p'e, locual bo ta bisa ei ta hopi mas importante, berdad? Bo sa, nos tin cu stop di bringa riba e parti material. Corda bon, nos ta, hopi be nos ke biba den Testament Bieu, pero gosa di Testament Nobo. Ja. Ora Dios a papia cu Abraham, por ehempel, e tata di tur generacion, e tata di tur nacionnan. Bo sa cu Dios a bendicion'é materialmente? Masha hopi mes. Pero nos ta biba den un era ku ku no tin mester mas. Dios a bisa pa medio di Pablo, Ban alabá e Tata di nos Señor Jesucristo, e Dios di gloria fo'i kua tur generashon den shelu i riba tera haña nan nòmber. Ke men di nos ta bini for di e Dios bibu ku nos ta sirbi aki. Pero el a bisa un kos, Alabá sea su nòmber dikon ku a bendishoná nos ku tur bendishonnan spiritual di shelu den Kristu Hesus. Ke men si tin un kos ku nos tin ku buska. Si tin un kos ku nos tin ku anhelá ta pa e bendishonnan ei. Anto Efesionan unu ta pata pata di e splikashon di tur e bendishonnan spiritual ku ta eternal, no? Pero bendishon material ta temporal. Amen. Anto, dia nos komo kreyentenan kuminsá focus mas tantu, por ehèmpel, bo sa ku hopi be nos no ta focus riba bida eterno, no? P'esei hopi hende tin miedu di muri. Si nos ta focus riba bida eterno lo bo haña mihó tatanan, mihó mamanan, mihó yunan, mihó famianan, pasobra nos ta focus riba un kos ku no ta kaba nunka. Ja. Ja. Ja, esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Pero e ta signifiká wèri ku nos ta hopi enfoká riba e mundu aki ta nos biba riba dje. Nos ta hopi mará na lokual ku nos ta mira ku nos mes wowonan. Bo sa, te asta mi ta riska bisa un kos ku tin be e por sali malu, pero e no ta malu bedul no. Mi ta kere ku kreyentenan mester kuminsá bira mas kreyente ku nan ta kompetente ku e mundu. Nos no mester kompetí ku e mundu. E loke ku e mundu tin ta pasa forbij, e ta bewezen. Niun hende ku a muri no a bai ku nada. Pero, pero Pablo di, M'a kore kareda, m'a mantené mi fe, awor mi ta bai pa e korona. Kuantu hende den mundu por bisa e kos ei? Nan no por bis'é, pasobra no tin korona pa, nan no trapa e korona. Anto einan nos mester yega, Giovanni, kaminda di bèrdat nos mester ta ku e material ei, si mi mester dje Dios ta sòru pa mi. Pasobra el a bisa, E ta sòru pa tur, e ta kumpli ku tur mi nesesidatnan. Punto kla. Te na unda nos fe ta yega? Dikon nos fe no ta yega ora tin e nesesidat di material? Dikon nos fe ta yega solamente Ora nos ke pa hende sana, ora nos ke pa hende liberá. No! Ora di material tambe Dios t'ei. El a bisa, Buska promé Reino di Dios i Su hustisia, i tur sobrá kos lo wòrdu duná na bo outomátikamente. Ja. Where is the faith? Unda e fe ta? Ja, esei ta un parti, bo sa, e ta bèrdat, bo sa. Awor, papi, pa nos kue, pa nos kue, pa nos cosa, bo ta menshoná un parti ku mi ke kue bai kuné mesora den e lokal ku nos ke kòmbersá awe, nos tópiko awe ta di, di e tata ku, e tata ku no t'ei. Ja. Hopi bia, ántes, tatanan tabata esnan ku tabata supli na kas, esnan ku tabata bai traha. Anto, e, e, e mama ta esun ku tabata na kas. Anto, E tabata un kos masha normal. E tabata masha normal ku e tata ta bai tra, anto te ora bo ta lanta bia ku un tata afwezig. Pero su trabou tabata ta mas bien pa proevi, prevení pa e kas. Esei nan a saka, esei ta nan a disidí, no? Bo ta eens ku e parti ei? Un tata. Mi no ta eens, mi no ta eens kuné, no. Un tata no ten pa proveé so. Manera nos ta bisa, no, m'a sòru pa dak, m'a sòru pa kuminda, mi ta kla. No, e ta bai muchu mas profundo. Un tata su trabou ta hopi importante. Bo sa, un dje konan ku nunka nos ta para ketu na dje ta e balides ku e tata ta duna un yu. E, e, e afirmashon ku un tata ta duna su yu. Nos ta yega ei na un beki, pero na mi, na mi djis mustra bo, pasobra mi a tende bo ku ora bo a kuminsá papia di e tata afwezig. Sí. Anto laga nos para ketu einan. Bo sa, mi tabata den un, òf mi ta den un organisashon ku yama The World Needs a Father, E Mundu Mester di un Tata. Anto nos tabata na un konferensia ku mil, kaminda tin mil hende, pero mil hende di rònt mundu, paisnan ku nunka mi mira ni tende di dje, ta tei presente. Nos a reuní den un hotèl na Miami, na na Orlando, Florida. Anto ta tin un Mester, nos mester hasi un, un e, e ta un encuesta of bo por yamele, nos mester hasi un, un sorto di onderzoek. Anto tende ke a sosode aki. A bin sali na kla ku 40% di muchanan dje mundu ku nos ta biba den aki, 40% di muchanan ta biba sin nan tata. Tende ki mi di ku wey? 40% di muchanan ta biba sin nan tata biológiko. Anto, den e suidatnan, por ehèmpel na Mosku, ata un kos aki pre, na Mosku e porsentahe ta kasi 80%. My God. Awor, hopi hende no sa, den e evento ei tabata tin hopi hende di Rusia tambe, hopi hende di. di tur e paisnan ku ta forma Belarus, di di tur e paisnan ku ta forma Rusia di antes, USSR. Ku awe manera nos ta mira e pelea na Ukraina, tur e konan ta USSR. Anto hopi di nan ta tei. Anto nan a saka afó ku e pais ei ta yen di problema di alkohòl. Rusia ta al problema ku alkohòl. Ok. Kuare, imaginá bo, 40% di muchanan ta biba sin nan tata biológiko. Bo a kere ku Kòrsou ta otro? Anto e kos ei nos ta yama kasnan desfunshonal. Kasnan desfunshonal ta kaminda e tata no t'ei òf e mama no t'ei, kaminda un dje mayornan no t'ei. Ora bo para ketu no tende bon. Ora bo para ketu kaminda e tata ku bo menshoná ku no t'ei presente, afwezig, na ingles nos ta yama nan fatherless homes, vaderloze huizen, vaderloze familie. Bo sa ku 85% di muchanan ku problemanan di komportashon ta bin fo'i kasnan sin tata. Awor, un ta ami ta sa kiko aki fo'i mi duim, pero ta sifranan ku a bini duidelijk na voren. Ok, 90% di muchanan sin kas riba kaya, San Salvador, Honduras, mi ta kue djis aki banda, Guatemala ta un dje lugarnan pio ainda, hopi hende no sa. Pero Africa, Kenia, mi kue Kenia, kuantu mucha tin riba kaya? Bo sa ku 90% dje muchanan sin kas, kòrda bon, nan ta yama nan dakloze kinderen. Papi, bin ku bo kamera tiki mas kebanda pa mi. So bo kara ta bai tiki mas. Sí, ey, sí. Mi kier sa te stoel aki ta pone mi bira na mi antoho aki nan, bo sa? Sí, sí. Ey, Ok, ey nan, sí. asina aki. Juist. Sí. Bo sa ku 90% di muchanan sin kas, tende bon? Kòrda bon, dakloze. Muchanan ku ta biba riba kaya. Si bo kue, si bo, si bo tin tempu wero, wak Guatemala bo ta mira kuantu Mucha tin riba kaya sin kas. Bo sa ku nan ta bisa bo ku 90% dje muchanan riba kaya ei ta bini fo'i kasnan sin tata? Tur e konan aki ta sifranan pa nos para ketu i mira kun ta e pandemia ku ta tin te problema no. E pandemia ei un por un te problema mayor no. E nan ta bisa bo ku e epidemia ku tin epidemie ku tin mas grandi ta vaderloze huizen. Ok? Ke men di, si mi para ketu, mi ta puntra mi mes e ora ei, bon, kiko nos ke logra? Kiko nos ke papia di dje? Kiko nos ke atende? Kon nos ke mira e koke? Anto Dios, mi por laga Dios afó, Dios ta atvertí nos kada un di e deskuido di esnan sin tata. Isaías ta papi'é. Na mi les'é pa bo fo'i mi Bijbel aki. Isaías ta bisa, Bai laba boso kurpa, hasié limpi. Kita boso maldatnan fo'i mi bista. Stòp di hasi malu. Siña hasi bon. Respetá derecho di hende. Pone probechadó hasi loke ta drechi, tende ki ta bin awor? Duna wérfanonan su derecho. Na ingles ta bisa, Defend the fatherless. E wérfano aki un ta un tata ku mama ku a muri no. E wérfano aki ta e tata ku no t'ei. E ta bisa sali na defensa di biudanan. Ke men, mi amigu, mi ta kere ku nos kada un tin ku para ketu anto puntra nos mes, Den loke nos ta aki, ta esaki Dios ta ke? Awor, awor papi, si nos wak, nos wak pasobra en berdad e E vaderloosheid a tin un origen. Anto hopi biaha nan ta bisa e origen ta bini for di sklabitut, pa motibu ku e temporada ei nan tabata kue e tatanan por i nan traha yu, nan tabata separá e tatanan for di, pasobra el a kuminsá un kaminda si, nos ku ta El a kuminsá un kaminda, juist. Mi ta di akuerdo ku bo, pero tende bon si, dikon abo no ta hasié, dikon ami no ta hasié? Pasobra, wak, nos a desaroyá tòg, Nos tin ku aki, aki, p'esei Bijbel ta bisa, Wees hervormd door de vernieuwing van uw denken. Onze denken mogen niet als slaaf zijn. Bijbel ta bisa ku nos no ta esklavo mas, Dios a hasi nos liber. Awor ki mi ta papia pa e hendenan ku no konosé Kristu, pa nan konosé Kristu lié. Dikon? Pasobra konosiendo Kristu bo ta siña un kos, kon Tata Dios Tata a deal ku Jesucristo. Tende un kos bunita aki. Bo sa ku kada bia ku Hesus a papia ta bisa, Ami a bin pa hasi boluntat di mi Tata ku ta na shelu. Tin un rekonosementu entre Tata i e Yu ei. Tin un afirmashon. Tende ki Tata ta bisa, Esaki ta mi Yu, den kende mi tin mi goso. Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin mi goso. Mi amigu, mi ta puntra mi mes, kuantu tata ta afirmá na nan yunan ku konstansia, ku regularidat? Ke men di, e loke ku bo ta bisa, het is waar, het is ergens begonnen, maar het hoeft niet verder te gaan. Ja, ja. Wak, de laatste mi ta na Hulanda, no? Bo ta mira ku tin be tin diskriminashon. Pero ik acepteer het niet in mijn hart en ook niet in mijn mind. De manier hoe je soms wordt behandeld is niet eerlijk. Ja. Oké? Pero het maakt mij niet veranderen. Omdat ik weet wie ik ben. Anto einan nos mester yega, Giovanni. Nos ta keda pensa hopi kon nos tabata. Ki dia nos ta bira loke Dios ke pa nos ta awo? Si Hesus a bini pa hasi nos liber, gara Hesus tene no. Ta pasobra nos no ke tene Hesus, kon aki ta pasa? Dikon Merka a kai den dekadensia om de haverklap tin matamentu, tin tiramentu? A saka Beibel fo'i skol, a saka Beibel fo'i ofisina, a saka e nòmber di Hesukristu fo'i tur loke ku ta ku ta lei, ku ta reglanan, a sak'é tòg. Kiko ta drenta ori? Esun ku semper t'ei pa destruí, ku ta e Satanas ei. Pero papi, na otro banda tambe, pasobra mi ta mi ta na bo tur rason ku bo ta bisa mi nan bèrdat, pero na momento ku un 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 hóben, un mucha wòrdu lantá solamente dor di su mama so tambe, tambe tin sierto karakternan ke ta wòrdu formá, si dor di mama tambe ta form'el na un manera ku ora ku e persona e asta drenta iglesia, e konosé Dios, e tin difikultat di mira Dios komo Tata, pasobra no tin kos ku ta kustumá gata òm kuné. Bo tin rason, mi tin un kos bon pa bo dje koi tambe, bo sa. Un un mucha ta puntra su tata, e ta hasi su tata un pregunta, Tata, kon bin guera mundial a kuminsá? Tende bon awor. E tata ta papiando kuné, e mama ta drenta, hasi e tata un pregunta, e tata ta bisa, Ward'é, mi ta papiando ku e yu aki un ratu. E mama ta rabia, dal e porta sera masha duru mes, kuminsá hasi bochincha. E tata di ku e yu, Asina e guera mundial a kuminsá. Ok, wak awor. Si tatanan tabata duna ehèmpel di e Tata Selestial, brother, wat een mooie wereld zouden wij hebben. Pero nos no ta hasié. Kere mi, nos no ta hasié. Nos tin miedu komo hòmber pa nan bisa ku nos ta nos ta bai misa. Tende bon, mi no ta usa kreyente ni kristian. E gai tambe ta bai misa, bo a. Poko di mi ta na Groningen, dos gai ta sinta kome, mi ta bezig ta evangelisá un mucha muhé, un waiter, e gai na warda mi bini, bo sa kon nan yama mi? Nan yama mi, nan di ku mi, bon, abo ta un hòmber di misa bo ta, no? Mi di nan, no, mi ta kreyente, mi ta kere den Kristu Hesus, bròdernan. Mi stima Hesus, ta p'esei mi ta papia ku tur hende di Hesus. Komprendé mi bon, e loke ku bo ta bisa ei, bo tin parsialmente rason ora ta trata e hende ku no sa ken e ta. Ja. Bo komprendé? Pero den nos mundu, den nos mundu, komo tata, mi ta kere ku tin tres kos masha importante mes. Kòrda nan si. Wak. Un dje kosnan sigur ku un tata tin, mester tin ta un hòmber deboto, un hòmber ku stima Dios. Awor mi ta papia awor aki pa e hòmber ku ta stima Dios, te asta nan tin ne muilik. Pero pasobra nos tin Dios ku ta solushon di tur problema, hopi be nos ta sali fo'i nos problemanan, fo'i nos situashonnan. Pero number uno, e hòmber aki mester ta un lider den su kas. E ta un lider den su kas. E no ta un mandadó, e no ta un diktadó. E ta un lider den su kas. Di dos, bo sa ki ta bunita? Mi ta bai manda pa bo, mi ta bai hasi mi best pa mi manda pa bo un powerpoint ku mi tin di tata bo di se bo por pas'ele. Anto e ta duna tur e splikashonnan ku mi ta bisa kinan hopi duidelik kiko e ta hasi ku hende, dikon e ta asina, e situashon ta asina. Pero un tata ta defendé. Semper e ta defensa di su di su kas. Di dos, e tata ta e hòmber ku ta proveé. Loke bo a kuminsá papia riba dje, e ta proveé. No solamente e ta proveé, kòrda bon, e ta protehá tambe. E ta protehá. E tata, e ta guia, ok? E ta guia, ok? Si e tata ta guia, nos tin un kos masha tremendo mes. Bo tin ku kòrda ku e tata no por ta un bon tata si e no ta un bon kasá. Ja. Pasobra e manera ku bo ta trata bo kasá ta asina bo ta trata tur kaminda ori sin bo sa. Ja. Ja. Dus e e e punto ta esaki, e tata number uno e mester ta un lider deboto, un lider ku tin ku tin Dios na su kurason pa pa nos por kuadra ku loke Dios ta yama e tata. Pasobra al fin al kabo e palabra tata ta bin for e palabra pater, e ta bin for e palabra pi, PI, ku ta nifiká voeden, opvoeden, nutrí, alimentá, ok, duna direkshon, ok. Ke men di e tata mester por, e tin tres, tres tarea importante. Unu, ta liderá, dos, protehá, tres, proveé. Awor, nos a wòrdu siña komo hòmbernan Ah, bo tin ku sòru pa pa bo kas tin kuminda, bo tin ku sòru pa nan tin un dak riba nan kabes, anto bo ta kla. Abo kore paranda numa, abo bebe ròm numa, abo hasi tur loke bo ke hasi numa, laga mama mes dil ku e muchanan. No, papito. Beibel ta papia otro kos. Ta un tata tin ku sòru pa edukashon di su yunan. Beibel ta kla di esei den Deuteronomio. E ta bisa e tatanan kiko nan tin ku hasi. Nan tin ku siña e yunan. Nan tin ku siña nan ora nan ta drumí, ora nan ta lantá, ora nan ta sintá. Tur manera e tin ku siña nan. E tata. E tata tin ku hiba e yu kama. Kont'é kuenta di Beibel. Kont'é kon a bai e dia. Puntr'é kon a bai e dia. E tata, wak, e mama ta masha great mes. E mama ta esun ku ta trese suavedat, ku ta trese mercy, compassion, ku ta trese zachtmoedigheid den e yu. E mama. Ora e yu ta bebe pechu, no, e mama ta pasa man riba dje. Tur loke ku e mama ta papia ta nada brutu, nada onbeskòp, nada fo'i sla, pero tur loke e mama ta papia na e momento ei ta drenta den e yu su su selebre. Ja, ja. Anto esei ta trabou di e mama. Pero e tata ta bini, e tata ta bisa e tende, Kòrda bon, abo yama Giovanni, abo ta yu di famia Rollins. Kòrda bon, Rollinsnan ta hendenan fuerte, hendenan ku balor, hendenan ku dignidat, hendenan ku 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 no ta ken ku ta. Ke ta bezig ta hasi? E ta bezig ta afirmando su yu ken su yu ta. Ta p'esei Dios a bisa for di shelu, Esaki ta mi yu stimá den kende mi tin mi goso. El a afirmá pa tur hende sa ku ami stima mi yu i nunka mi no ta laga mi yu kai. Oh papi, bo menshoná un kos hopi, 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 hopi importante ku mi ke bai bèk den dje, pasobra momento ku bo ta papia di Dios ora aki, bo ta papiando di hendenan ku tin un un relashon i tambe ku nan a risibí Kristu Hesus den nan kurason. Pero nos pueblo, nos ta hendenan ku a lanta katóliko, nos ta hendenan ku ku un religion eigenlijk. Anto e religion ei, e no ta bèrdat, pero e tabata pas, e tabata permití nos hasi tur kos. Pasobra bo por hasta bai iglesia ku bo bai site mes bij wijze van spreken. Sí, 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 sí. Kosnan ku nos a lanta kuné komo religion. Bo ta mira tambe na e momento ku ora bo mira e parti di e e e lantamentu ku nos a lanta komo no, mi ta katoliko òf ku hende ku ta bai iglesia, anto e parti ku bo ta menshonando awor aki di e manera ku bo ta forma bo mes pa bo sirbi Cristo of sirbi Dios. E ta dos diferente cos, pasobra den e parti di e e hendenan cu nos lanta como religion, nunca nos papia di di sirbi, nos papia di bai y bin bek cas. Ki ta ki ta mi punto den esey? Cu no ta tin hopi restauracion y sanacion den e bidanan ey. Cu ta pone cu e tata ey ya caba tin un yu cu e no ta tey p'e, e yu tambe tin un yu cu no ta tey p'e. Entonces bo tin generacionnan tambe cu hendenan cu sogonan cu tin Dios, Ku ta bisa, Hey, hallo, mi tin Dios pasobra mi ta bai iglesia tur djadumingu, tuma Santa Hostia mi bek. Tambe ta kere ku nan relashon ku e Dios ku nan ta sirbi ei ta bon genoeg, anto nan bida no no nan bida ta kuadra pasobra e religion no ta pidi di tantu manera religion kristian. Sí. Bo sa, nan no tin relashon. Bèrdat. Si nan si nan ta tin un relashon ku Dios, tabata otro. Pasobra ora bo tin relashon ku hende, bo sa dje hende. Anto lo bo a siña kon Dios Tata ta, kon un tata mester ta. Kon e ròl di un tata mester ta. Anto ta p'esei mi ta bai bèk, anto mi ta bisa na tur hendenan, mi ta komprondé pa nan tur. Mi ta komprondé dikon, pasobra als je het niet weet, dan weet je het niet. Pero manera awe nos ta papiando kinan, dan weet je het wel. Ja. Wat ga je daarmee doen? Bo komende ki bo ta bai hasi ku loke bo a haña sa awor? Di bèrdat nos no a wòrdu siñá kon un tata mester ta. Un tata no ta kue nos, pone nos sinta, bedei nos kiko ta un tata. Nos no haña lès kiko ta un tata. Nos no haña lès kiko ta un mama. Loke nos a mira, nos ta kere ku esei ta sufisiente. Pero na momento ku nos ku e Palabra di Dios tene i nos haña sa Kon manera Efesio ta bisa, kon un hòmber mester ta, kon un esposo mester ta, kon un esposa mester ta, yunan, no, kon un yunan honra bo tata i bo mama, ma tata no provoká bo yunan na rabia. Ke men nos no ta sa kon ai. Mi ta eens ku bo ku nos no ta sa, pasobra nan no a siña nos, religion no ta relashon, religion ta simplemente seremonia. Ja, ja. Ja. Si nos tin un relashon, wak, si ami ku bo tin un relashon, mi por sa ora bo tin problema, mi sa ora bo ta kontentu, mi sa ora bo no ta okey, mi sa dikon mi tin un relashon ku bo. Pero Ja. ora nos tabata yòn ku nos tabata yama nos mes katóliko, nos no ta sa me ke Hesus ta, bròder. Ja. Nos ta sa un kos, Te krus ei nos ta mira un hende kologá na dje, nos kier sa ta Hesus. Miéntras ku si nos ta sa ku e mesun Hesus ei kologá na e krus a bai den e graf, el a lanta for di morto pa nos tambe lanta kuné, anto e ta bai mas leu. El a bisa, Den nos union kuné, nos ta reina den lugá selestial. Bròder, bo sa kiko e ta duna bo? E ta duna bo un un energia, un forsa pa bo por bai dilanti i sinti bo ku bo no ta esklabo mas, pasobra Hesus a hasi mi liber. Mi mester por trata mi kasá bon, mi mester por trata mi yunan bon, pasobra Hesus a hasi mi liber. Ta p'esei mi tin un un parti tambe masha importante mes ku mi a yama e heridanan di un tata, bròder. Un tata ku no t'ei ta laga herida atras. Mi ta kere mi ta kere awe nos lo papia en general riba tur kos un tiki. Pasobra ta hopi kos tin pa bo papia ku papia di dje. Sí, sí, nos, nos, nos kuminsá, nos, nos no keda pa ribiá, no a bisa kaba, no sabe di part one, part two, part three. Pasobra nos no bai mes ainda, anto mi ke bai kuminsá kana bai den e buki, pasobra mi ke para ke riba e buki ken ta mi tata. Um, pasobra den na 2012, Sí. um, papi a skibi un buki ken ta mi tata. Um, Kon bo yega na pa kon bo yega pa yega na pa pa bai skibi un buki überhaupt? Na mi a kuminsá asina aki. Semper tabata mi deseo pa skibi buki. Anto mi ta sa kon mester kuminsá pasobra niun a train mi. Mester ta Dios, mester ta Dios, mester ta guiansa dje Spiritu Santu. M'a drenta den un trein di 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 Sittard pa bai Groningen, just for the fun, pa bai bishita un hende. Pero mi ta kedando na Den Haag, pero mi di mi ta bai seca nan un rato. Djis pa mi kore den trein, pasobra mi gusta trein, anto mi gusta e zonido ta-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 ta dje trein ke ta hasi. Einan, tende bon, M'a kue den koi shushi ta tin un par di un koran bieu, m'a sak'é, anto ami ta tin un par di servetjes den mi tas. Riba e servetjenan aki m'a kuminsá skibi un verhal. Anto mi ta bai skibi un verhal di mi yu hòmber ku yama Choppy, ku el a bai hasi El hunga futbòl na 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 Bèlgika. El a firma ku e tim di Fortuna Sittard, promé tabata ku Kortrijk. Anto mi tabata skibi kon un teleurstelling el a haña ora el haña un lekshon ku nan a bai pone rehabilitá huntu ku hende bieu. Anto el a bisa, No, mi no ta bai mas. Mi a kuminsá skibi, pero un kos mi di, Ata no, te koe mi ta skibi? Anto el a skibi E gai yama Chepito, m'a keda usa e nomber, anto m'a pone Chepito, anto m'a kòrda riba mi mes situashon. Anto mi situashon ta ku ami si a lanta, mi mira mi tata bai ku seis aña fo'i kas. Anto e koi semper, podisé ni mi mama ni mi rumannan no ta sa, pero semper e kos ei hasi un impreshon hopi fafelu riba mi. Farfelu mes, ku ami ta yora nochi tin be, Ami ta sklama tin be ñuenen ta mira si semper kaminda ñuenen ta ei. Pero mi ta tin un pregunta ku mi ta hasi mi mama konstantemente. Ki dia daddy ta bin bek? Anto ora mi hasi e pregunta ei, mi ta taña hopi, no di mi mama, pero di mi rumannan mi ta taña hopi kontra sla. Ku ta e puntra ku nai, mucha muhé bo ta anto, bo a tende? Mucha muhé bo ta, dikon bo ta keda puntra ku ei? Pero un hòmber tambe tin sintimentu tòg. Sí, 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 sigur. Un hòmber tambe por ta yora tòg. Anto nos a wòrdu hasi, nos a wòrdu hasi un beton di hende en bes ku nos a wòrdu hasi hende di karni. Pasobra un hòmber no tin mag yora, un hòmber no tin mag brasa, un hòmber no tin mag kiko, no tin mag wak. Anto e kos e hasi ku awe nos tin asina tantu machismo tambe. Pero den bin bèk riba e buki, e ora mi a kuminsá skibi e buki, e kos aki, mi a skibi e buki aki yorá, bròder. Yorá. Mi ta sera mi mes den kamber, kapítulo pa kapítulo, yorá. Mi skibi macha lié mes. E, e buki mes m'a skibié den apenas dos luna. Wow. Pero el a, m'a dura hopi kuné pasobra mi ta tin bèrgwensa di bai be ku hende wak pa mi. Bo papi, bo, bo a menshoná awe, mi ke bai parla di bo, bo a menshoná ku bo tabata lanta sin un, sin un tata. Sí. Um, ku nos bai verder den e buki. Kiko, kiko esei tabata? Kiko, ki tipo di persona el a hasi bo dia bo tabata hóben sin un tata? Roatzuchtig, ke men di um, liefdeloos, um, rabia, jaloers, pasobra bo ta mira otro si, abo no. Anto e koe bo sa kier ta mata bo Pasku, ku Aña Nobo, Sinterklaas, di bo hasi ai, e dianan ai. Anto pió ainda, ora ora tur fin di luna ku meneer ta puntra bo, Heb je de schoolgeld bij je? Brother, e tempo ei schoolgeld tabata twee gulden vijftig. Ami a mira mi mama lucha pa sera sinku eldu pasobra ta nos dos ta bai skol. Kòrda bon ki mi ta papia. Ora nan puntra den klas, anto tur luna ta mesun ròtsooi. Nan ta pasa nòmber pa nòmber pa nòmber, bròder. Anto tur ta manera ta tur luna bo tin ku bisa unda bo tata ta traha. Anto bo sa semper mi ta warda, mi ta semper mi ta tende kaminda tin mas tantu mucha menshoná ku nan tata ta traha, mi tambe tata ta traha, pero mi tata no ta ei. Anto kab'é abou mi ta grita duru duru, Shell! Pasobra ta esei ta zona mopi serka tur hendenan ei. Anto mi ta kana bai kas yorá sua pasobra mi tin ku bisa meneer volgende week. Mi mama ta di mi bisa otro siman. Awor mi tin ku bin ku un karta skibí na man di mi mama hinka den envelop duna meneer. Anto tòg publikelijk e ta wòrdu bisá. Bo nòmber tin ku wòrdu menshoná tòg. Tur e kosnan ei hasi di mi un hende liefdeloos. Ku awe mi ta loke mi ta, ami si ta broma ku mi ta kontentu di ta un kristian. Pasobra si mi a keda loke mi ta ta, Lo mi ta un burdugu of lo mi ta un sinbergwensa, un malechor? Sigur, sigur. Mi ta duda. Mi ta duda. Mi no ta papia bon di mi mes, ni mi ta papia malu di mi mes, pero mi ta papia bèrdat pa nos sa ku hopi be nos tin ku tene kuenta ku e muchanan ku ta lanta asina. Ta p'esei den mi kas, mi kas tabata abrí i mas ku ochenta hende biba den mi kas ku ta den mesun situashon òf pió. Pero nan ta tin un tata ku un mama maske nos no ta nan tata karnal, pero nos ta tei pa nan komo un tata i nos por a duna nan e amor ei tambe. Dus, dus mi no ta papia pa papia ni pa si niun hende kere ku mi ta masha kos, mi mi no ta nada, pero den Kristu si mi ta hopi. Esei mi ta bisa duidelijk, pasobra el a hasi mi hopi, el a duna mi importansha. Pasobra sa ku ora bo no tin un tata, bo no ta sinti bo importante. Por ehèmpel, mi sa kon bon mi ta ta den den deporte, pero niun hende ta bin wak mi, mi ta tin tata pa bin wak mi. Ke men bo no tin e disiplina, e e fighting spirit, e cosa. Bo ta bo ta bo ta move riba bo talentonan ku bo ta tin, e abilidat humano ku bo ta tin mi ta move, pero mi sa ku mi por a yega mucho mas leu ainda. Konde? Dus, si bo puntra mi, mi ta bisa bo, dat is een van de reden ku pa mi e buki ta un tesoro. I p'esei mi a skibie tambe ku yorá, mi ta kere ku ta mi mes ta den e buki. Ja. Ja. Awor, awor na momento ku bo ta bo ta skibi bo a skibiendo bai e nòmber Chepito, Chepi eigenlijk ku ta Chepito tambe. Mi ta gusta e manera ku e ta skakel di di Chepi bai Chepito. Pasobra ta e mucha Chepi ta papia. E ta krese no. E ta krese. E ta krese. Dus esei pa mi ta hopi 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 great di mira. Pero ban ku nos tiki den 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 e buki pasobra e buki a bira un sukses na Kòrsou op gegeven moment. Op gegeven moment E lokual ku e buki a nifiká na Kòrsou ta grandi mes, anto pero nos ta dies aña verder ora aki. Dies aña verder. Wèl, dies aña verder nan mi bisa bo. Luna pasá un skol a pidi mi ku mi tin mas buki pasobra nan ke bai trat'é. Anto mi bisa bo esaki, e buki aki a bira un a bira un como ta yama e coi bo sa final di di school e muchanan pasa examen Sí, un sí, sí. toets el a bira un toets el a Bingi bira un bal, toets babay, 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 babay atrobe, bingi bal bek. Bo ta el a mucho bira bal. el a bira un toets ke men di nan pasa examen den mi ku mi buki Wow, ke men di tremendo. gobierno gobierno aceptele nan a traha un examen vak di papiamento fo'i dje buki aki. Ja. Mi ta mi por manda e bewijsnan pa bo pa bo mes wak. Anto e kos ei pa mi het betekent heel veel. Ku mi tin ke men di wak trobe no, bo a injektá den bo generashonnan ku ta sigui. Hopi reakshon masha great mes. Tiende bisa mi nan no ta di kabi les'é, nan no por kabi les'é pasobra e ta dal nan duru, e ta pone ku nan ta kere ku ta nan mes ta den e koi. Ja. Dus, Osea, un kos ku mi ta haña hopi, mi ta ora bo rese buki den kuminsamentu, anto kaminda ku e esun ku ta bai, a mi ta e nòmbernan pasobra Juliana? Juliana eigenlijk ta pidi su kasá pa pa tei huntu kuné. Sí, ora duna lus. Pa ora duna lus. Bo sa, resando e e buki aki, mi a para ketu kon importante ta Na momento ku bo yu ta nansiendo bo ta pará banda e kama huntu ku e mama. Juan, T'esei mi ta bolbe bisa no. E e e ta trese un balansa. E yu ei ta nanse balansá. Sí, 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 Ta sí. bosnan dos a traé tòg? Sí. Òf traé, bosnan dos a enjoy i Dios ta esun ku a a a a a wek e op. Ja, ja, Bo ja. kòne? Dus E ta hopi hopi importante pa e steun ku bo ta duna e mama, ku e mama por haña su yu ku trankilidat, mirando ku bo t'ei. Wak, simplemente, mi ta mi ta mustra bo, simplemente no, bo un tata por ta flaku flaku, delegá, en sa bringa, en sa zundra, en por tira moketa, pero ora e hòmber yega kas, tur hende ta manera den rust, tur hende tin seguridat. Un ta e figura Un ta e bodybuilder, un ta e chest diki ta pone ku tin goso òf pas den un kas. T'e presensia di e nòmber ku yama Tata, brother. Ja. Ja, ja. E ta importante. Ke men di meskos ku ora e ta pará, e ta pará na e kama ei, tambe ta meskos. It, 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 it brings something different. E muhé ta kue su man, kue ma hòmber su man tene, e ta sinti ku, hey, bo t'ei hòmber, bo t'ei ku mi hòmber, nos ta unu, nos ta, e yu ki ta di nos e ta. No tin nada mas dushi ke koi. Pero den e mesun buki bo ta lesa tambe ku un otro mucha muhé ta haña yu, e ta grita, Unda, unda e tata ta? Ja. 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 Bo a komprendé? Pa un hendenan komprondé nos ròl, trata, traha yu Tur hende por, ami ta bisa te hasta kachó por, bestia por, pero ser un tata, sí, bo mester ta sabí. Ja. Bo sa, bo sa ku tin, tin, den e kaso ku nos para Bijbel ta bisa bo den momento un, un, un tata ta, ta sali for su kas pa e bira unu ku su, ku su kasá. Un hoben òf un hende ta bira un ku su kasá. Den e área ei, Tambe bo para ketu tambe den e pida aki pasobra bo ta mira tambe ku no solamente e tata pero tambe tin den e buki bo ta mira tambe ku e e e señora e muhé tambe tambe ku tin su kosnan ku el a mak mei den bida tambe por trata e hòmber un manera Pasobra nos a menshoná hopi parti di e tata e hende hòmber, pero den un tin un parti tambe ku e hende muhé tambe ku sali tambe ku tin su trauma, ku tin su manera di gaat om tambe no ta yuda e hòmber tambe pa bira tambe tata ke tin ku ta. Sí. Wa, e ta bèrdat, ta p'esei tin kursonan di pre-marriage. Ja. Loke e hendenan mester hasi bon uso di dje. Anto hopi be ki nos ta haña, e frakaso den hopi matrimonio no ta bini pasobra hendenan ta malu, ta bini pasobra nan no haña un onderricht, nan no haña training Ja. kon bo ta deal ku konflikto. Na kas e so a mira ora tin konflikto ta koba ta koba mama, ta zundra ta zundra. Ora e drenta den matrimonio ta keda men ko tin ku tuma lugá no. Ja. Ke men di ami ta kere mes nos niun no a siña Kon pa ta un tata, kon pa ta un mama, kon ta un esposo. Kun ta te ora bo yega na un iglesia ku ta duna e kurso pre-marriage. Anto bo kiko bo ta mira? E hendenan tin preguntanan ku bisa, Asini mester hasi? Asini bo tin ku hasi? Anto esei ta nifiká ku na kas nan no a siña nos e koi. Pasobra te koi nos a mir'é. Por ehèmpel, manera e e touchmentu di otro, e e e pasa fula otro, pasa laga e muhé sinti ku e t'ei. Wak, hopi kaso no tin e konai. Ke men e yunan ta lanta sin afekshon. Ja. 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 Ja, anto esei den bèrdat bo ta mira tambe un den un di e e onderzoeknan ku nan a hasi, nan a bisa tambe ku un yu ku lanta sin tata tin hopi problema ku e manera emoshonal di hat pasobra ta no ta hopi bia na e momento ei e afekshon ku e ta kere ta bira eigenlijk sèks, ta bira eigenlijk e e e esei e ta kere ta bai ta amor Pasobra e nunca, nunca e no haña nada otro. Bo ta mira tambe den e caso ei hopi hende ta bai hopi tambe riba e parti sexual ei hasta bira hasta verslaafd den e parti ei pasobra nan no a siña di gaat omgaan. Pasobra bo ta bira, bo, e ta bira pasion ta bira bo reino. Ja. Bo komende eigen, eigen, bo, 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 bo self, bo zelf satisfying. Bo ke satisface bo mes. Bo komende, het gaat niet om degene met wie je bent, het gaat om jou. Anto esei ta bini pasobra ora ora e tata no tei, hopi bia un tin un hende pa mustra kada be mustra bo e kosnan di un hòmber. Bo fada tende bo mama papia, so ta un muhé ta papia. Bo ta bai skol, ta un jefrou ta papia. Bo ta bai training di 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 natashon, ta un muhé ta papia. Bo ta bai training di turnen, ta un muhé ta papia. Bo ta bai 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 un un conferencia, muhe ta papia, bo ta puntra bo mes bon, tin tin yu homber, bo ta fadi tende muhe ori. Anto t'esei ta pasa den nos comunidad, cu hombernan si no si nos no tuma nos lugar, muhe si ta haci loke nan tin cu haci, anto pero e generacionnan cu ta sigui no tin respet mas. Alles draait om de vrouw. Ja. Ja. Papi, bo, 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 um, no solamente um, e parte di pastor ku bo ta apostel tambe, pero bo ta wende tambe ka bishita hopi um, um, prison tambe. Um, Di te ainda. Te ainda. Anto, mi ta kere tambe den hasta den área ei tambe, ora bo kombersa ku hopi di hendenan será, tambe ta bini e kos aki dilanti tambe ku e falta di, di tata aki. Sí, bo sa, un di e historianan mas mas fuerte ku mi a a konta semper ta esaki. Un dje gainan ki mi ta sinta den su sèl. Anto e gai ki tin levenslang. Anto e gai ki a konta mi ku tende papi, ami mata niun hende, mi tambe mata hende. Dice, pero dikon bo ta sera anto? Nan a bisa ku bo mata hende tòg? E gai a sinta, el a konta mi kon su tata ta kore ku machete su tras pa mat'é. Anto e tata ta papia palabranan masha masha bulgar mes, masha baho mes kuné. Yam'é demoño, yam'é diabel, yam'é mi ta mata bo demoño, fièrnu bo tin ku bai. Tur e kona ku e gai ke tende fo'i chikí. E gai awe ta yama mi su tata. E ta será te ainda. Pero ora mi tende historia dje gai aki, mi ta bisa eigenlijk E no mester tabata será. Bon, el a mata hende, weliswaar. Pero kiko otro por a hasi kuné pa liber'é di e loke ku a wòrdu injektá den dje ku palabra? Palabra ta peligroso tòg. Palabra ta peligroso. Palabra por por lanta bo, palabra por pone bo drumi, palabra por por kibra bo, palabra por fortifiká bo, palabra por mata bo, palabra por duna bo bida. Ke men palabra, palabra ku nos ta usa. Si bo mes tata ta maldishoná bo dia den dia afó, kiko bo ta kere ku por sali bon fo'i bo? Ta p'esei tatanan mester lèt òp kiko nan ta papia. Anto nos ta kritiká hudiunan hopi bia, pero hudiunan no sa maldishoná nan yunan no. Hudiunan ta papia tur dia nan ta papia bendishon riba nan yunan. Ja. Bo sa papi, mi ta kòrda, mi ta kòrda e temporada ku mi mes a sera konosí mi un ruman ke pas deskansa i ta bin iglesia. Anto mi a bai nan anto nan tabata prediká, e promé predikashi ku mi a tende tabata e bendishon di Abraham. Ah, ya. Anto ora e tabata kòmbersá, anto e tabata konta ki ta nifiká e bendishon por sigui pa e su yunan. Anto ami tabata tin mi mes komo un masha bon tata. Pero mi ta tin kosnan tabata hasi na e momento aki aya ku no tabata kuadra. Anto ami tabata pensa no ta nada pasobra mi ta prohibé pa nan. Sin sa sin sa ku mi aktonan, bijvoorbeeld di kore kaya, moe aki, moe aya, tabata trese un maldishon di bida di mi mes yunan. Anto awe dia ketu bai, tiene ta pensa, tiene ta para ketu ku e lokual ku nan ta hasi ei por tin konsekuensia tambe pa nan mes yunan. Hopi bèrdat. Hopi, hopi bèrdat. T'esei nos a lubidá no. Nos, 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 nos ta lubidá ku loke nos ta hasi e ta paga. E ta paga tardi òf trempan. Ta p'esei mi a bisa bo awor ei, bo por provee, provee kiko? Kiko bo provee? Kiko bo protehá? Eseinan ta puntonan importantísimo. Bo bon protehá bo yunan emoshonalmente. Bon protehá bo yunan spiritualmente. Bo kone pasobra bo, wak, si bo no t'ei bo no por protehá. Anto e koki nos ta lubidá. Ja, amen. Wak, bo presensia ta mas importante ku tur regalo ku bo por duna bo yunan. Ja. Bo presensia, presensia dje tata. Anto ta p'esei mi ta bisa, un tata ta konfirmá, bo no, bo mester t'ei pa bo por konfirmá su potenshal, tòg? Abo sa, a, si bo t'ei bo por sa kiko e yui tin ku ta bon. Paso Dios ta e afirmadó, pero e tata ta tuma e lugá ei, anto e tata ta afirmá e potensia. Bisa e yu, Hombre, kiko bo hasi topi bon sua? Si ta mi ta bo otro be, bo por, kiko bo ta kere? Bo ta kere bo por hasi mas mihó ke kos ei? Potenshal. Pero bo sa ki nos ta bon den dje? Kibra. Kibra. Pasobra tende no, e gai ta para, anto e ta hende para na e snack. Tende ke ta hasi no? E ta kue, e ta bes e ta dal un beter, anto su yu tin kuater aña. E ta bisa e yu, Dale koki bou bira homber, dale koki bou bira homber. Kuater aña. E ta pone un boter serbes na yu su boka, anto e ta bisa e koi ta hasi e yu homber. Kiko e yu ta lanta kuné? Ku si bo no bebe, si bo no bebe bo no ta homber. Ja, ja. Ke men di, si nos ke protehá nos yunan, si nos ke protehá, no ta nos yunan nos ta protehá tampoko, ta e generashonnan ku ta sigui nos ta protehá. Bakone? Ta p'esei mi ta bolbe bisa ku ami ta kere ku un tata ta afirmá e potenshalnan den su yunan. Pero e mester t'ei. Si e no t'ei, awor un hende ta bisa bo, sí, pero e dia nan ya Nos tabata ta tin tata, tio ta tuma lugá, pero e tempu ta otro. E tempu e tio tabata tuma e lugá, pero tio tabata bira tambe e tata tambe. Tio tabata aktua tambe manera tata. Tio no tabata un modelo pa pa djaleu bisa, ey, bo tin ku tende ora bo mama papia. No, e ta demostrá ku di bèrdat e ta un caretaker. Ja. Anto e tempu ei, sí no, e bida ta otro tambe no. Pero awoki. Bo sa ki tambe ta kos tambe, bo sa, bo ta mira awoki tambe manera nan a krea manera, anto mi ta komprende tin manera GOG ku tipo lugar na snip o muchanan bijvoorbeeld ku ku en bèrdat ta hasi malu, pero den e lugar ei tambe no tin no tin kosnan ku nan ta siña nan pa ora ku nan por sali for di lugar lugar ei bèk nan por bisa nan por hasi kosnan diferente. Ya. Bo tin rason. Bo mesa ora yunan bin banda di bo kinan. Bisa, pidi mama senta. Of tu no. No, no use bo. Sorry, ma dende net tu Sí, sí, no, no, no. Trabalho e tata botar assim, tá? Ba komande kimi ke vendi, no? Sí. Ja. Nee, maar mi ta mira Ami, ami ke yu hombre ki ta Cria galiña huntu, p'esei. Ok. Hay un pregunta aki. Mi ke puntra papi algu, paso mi mi ta tende tata, pero si e fayesé, kon ta posibel pa e yu sigui komprondé ku ta su mama ei t'ei awo? Mama a tuma over, ta mama t'ei manda paso no tin tata mas. Ok, mi ta mi ta mi ta kontentu ku Sean ke a a trese e punto aki dilanti Shadira. Wak, e ta fásil trobe, no? E no e mester ta moeilijk. Dikon? Un tata ku a muri ta muri el a muri. Un tata ku a bai Ta mas doloroso ku un tata ku a muri, pasobra esun ei a muri na bida. Anto bo sa un di, bo sa, bo sa ke t'ei. Te meskos den buki patras tin skibí ku ba bai, pero mi sa ku un dia, mi sa ku un dia, mi sa ku un dia lo mi mira bo sí, pero mi no sa unda bo ta. Ke men bo ta biba ku e speransa ku un dia lo bo mira un hende ku mester ta t'ei ku bo ku no t'ei. Pero ora el a muri, ta un kobo tin ku hasi, bo tin ku konfirmá ku e no t'ei mas. Anto e ora ei ta bini e punto, ken ta vang bo òp? Anto esaki ta trabou di iglesia. Trabou di iglesia ta pa vang òp e yunan ei i e pastor ku e lidernan mester treed òp komo tata pa e yunan. Iglesia mester ta aleluya so no. Aleluya, aleluya no. Iglesia mester tuma su funshon manera Jesucristo ta bisa, ser un tata pa e yunan. Bo sa ku Santiago un djeshete ta bisa nos esei? Kiko ta e religion berdadero? E religion berdadero ta zie om naar de wezen en de weduwen. Pero nos ta zie meer op het geld dan op de weduwe en de wezen. Ke men di iglesia tin ku bai bek na e base di Dios su palabra. No tur kos ta sèn, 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 sèn. Sèn no por duna hende loke Dios a duna hende. Ke men di, su punto, e tin rason, e tata muri, ta e mama keda, tende? Nos tin ku yuda e mama aki pa tuma over kaminda por tuma over. Pero mi ta bai bisa esaki si, e mama ei no por bira tata si. Hamas i nunka e por bira tata. Mama ta keda mama te ora mama tambe bai. Tata ta tata te ora tata un por bira mama no. E kos ku hendenan ta bisa ta mi mes ta tata, ta mi mes ta mama, ta mi mes ta mama, mi mes ta tata tur mentira. Kan nit. Kan nit. Bo no por duna e yu e loke un tata mester duna. Bo no por duna e yu loke un mama tin ku duna. Bo no por. Bo no por. Dios so por e kos ei. Tende bon? Dios so por. Bijbel ta yam'é un kaminda e ta manera un mama, otro kaminda e ta un tata pa nos. Dios so tin e kalidat ei. Anto ta p'esei un hende asina aki mester hala mara mas serka di Dios Tata, Jesucristo e Spiritu Santu. Ja, ja. Mi ta spera ku e ta un kontesta pa Jatira por a komprondé. Un pregunta ku ta mi hopi bia tambe ta, papi, ta e parti di pordon. Pasobra ta ta verwacht di un hende, si mi sa ke ta den dje, ban ku mi den dje. Si, si. Si, si. Kapítulo diesun ku kapítulo diesdos ta trata di pordon. Mi, mi, mi stima e koi masha hopi mes. E dos kapítulonan, dies, diesun, diesdos, ta trata di pordon. Anto den buki aki bo ta siña masha hopi mes over di pordon. Si hendenan ta interesá den buki aki, Laga nan skibi bo, manda un kos pa bo, anto nos ta wak. Pasobra mi tin ku bisa bo ku e buki aki ta uitverkocht, uitverkocht, uitverkocht. Mi kier sa si tin ta un dies aña sobra. Toevallig awe merdia mi a bai wak pa bo, special pa bo ku tin un. Anto mi tin di bo akinan. Ok, gloria a Dios. Top. Bo sa, ora bo lesa, ora bo bai na kiko ta pordon, e ta masha simpel mes. Den kapítulo diesun e ta bisa, Chepito ta instruí kiko ta pordon. Pasobra pordon, si bo kue na kua lenga ku bo ke, ta skibí aden tambe. Pordon, por ehèmpel, mi ta mustra bo. Na hulandes e ta bisa vergeven. Na spañó e ta bisa perdonar. Na franses e ta bisa pardonner. Na aleman, vergeben. Na ingles, forgive. Na papiamentu, pordoná. Bo sa ku den tur ei kiko tin palá skibí? Duna. Duna. Pordon ta nifiká bo ta duna hende un algu ke no a meresé. Verge, forgiven, ke men vergiven. Given ta duna. Forgive, give ta duna. Vergeven, geven. Ta p'esei un pordoná ta un, ami a skibi asina aki, dame bisa bo. Pordoná ta e herment invisibel mas poderoso ku e ser humano tin den su posishon pa eliminá e barankanan di konflikto, e murayanan di doló, pasobra tur e konan aki ta konan ku ta sosodé ora wende hasi bo daño. Anto e ta e ta e ta eliminá serunan di amargura, seritonan di preokupashon, kloofnan hundu di rabia kreá den su mente i kurason. E ta loke ta blòkia e roi di bendishon. Keda sin pordoná ta blòkia bo roi di bendishon. E ta blòkia e riu di abundansia. E ta blòkia e laman di éksito. E ta blòkia e oseano grandi di prosperidat impreshonante i berdadero di Dios. Ke men tur e kon aki pordon ta hasi? Pordon ta simplemente duna un hende algu ku e no a meresé, Giovanni. Ja, ja, ja. Pero esnan ku ke por kumpra e buki, nan ta mir'é, buska e buki, anto nan ta mir'é e kapítulo aki. Ami ta un e kapítulonan ku mi gusta masha hopi mes den buki aki ta dies, diesun ku diesdos. Bo sa kiko ta un kos ku ta bin tambe hopi dilanti papi tin ora? Ora tin hende ta pordoná nan tata, Anto nan tata ta keda hasi mesun kos. Si, pero esei ta na asuntu. Masha simpel mes. Si e ke keda hasi loke e ke, abo a pordoná, that's that's it. Dios un bisa bo para warda wak e ta kambia òf e no ta kambia. Pordoná tin ku sali fo'i di abo. Pasobra pordoná no ta un kos humano. Pordoná ta un kos divino. Hende di su mes no por pordoná. Karni di su mes no por pordoná. Ta difícil p'e pordoná. E ta un regalo di Dios e cos ei ta. Pero si hende ta keda así, den sentido cu mi ke men papi ta cu bo a pordoná un hende, anto e hende ta bisa bo e ta tuma su responsabilidad den bo bida, bo ta laga e drenta bek den bo bida como tata. Pero e no ta bel, e no ta wak bo drechi, e no ta Kesir, kiko un hende asina tin ku hasi? Pasobra el a pordoná hende, anto e ke e ke un relashon ku su tata na e momentu ei. Sí, pero bo no por kambia un un hende. Bo abo ta kambia. Abo tin ku bira mas madurá den loke bo hasi. Si bo a pordoná, ta nifiká, tende, e kos ei e no ta konta serka mi mas. Si e hende keda hasi e koi, ta su problema. Ta su problema. Dikon? Un ta pasobra bo a pordoná, e hende tin ku kambia. E ta manera ora nos kombertí, nos kier sa ku tur hende tin ku kombertí. Un ta pasó ami a kombertí, tur hende tin ku kombertí. A dura mi bintitres aña pa mi kombertí. Dikon mi ta duna otro hende tambe chèns di kombertí aki kuarenta aña? Loke Dios a bisa mi hasi ta duna nan e simia, laga e simia wòrdu kresé dor di Dios, Anto si nan ta kere ku nan tin nan por biba sin Dios ta nan asuntu, pero ami seka Dios m'a hasi loke el a manda mi, di bai i prediká evangelio. En bisa mi bai i kambia e hendenan, en bisa mi bai i trose e hendenan, en bisa mi bai i warda tur hendenan kombertí. Prediká evangelio, si nan no ke tende tambe stòp bo pia sigui bai. Ja, ja. Dus loke bo ta bi, loke bo ta bisa ora e ta ta nifiká ku na e momento ku e persona ei pordoná bo for su tata, Anto e habri bek, anto e mira bijvoorbeeld ku relashon, e ora e por tuma un distansia si for Sí, di. no, pa, bo tin ku tuma un distansha no, pasobra si no bo ta keda hasi bo mes doló. Ja. Pa kone, bo, wak, mi, mi por forsa e hòmber. Tur loke mi por hasi ta hasi orashon, anto mi ta kere ku mi orashon ta mas fuerte ku nesi. Mi orashon mester por trese un kambio den su bida. Mi orashon mester por habri portanan p'e. Wak dikon, wak, e ta, e ta un punto masha, masha. Kuantu tempu Hesus a dura pa Pedro por a kambia, mi amigu? No basta, pastor. Pa komende kimi ki Pero el a keda su mes. Judas a kana kuné tambe, kòrda bon. Judas tambe a kana kuné tur e tres aña i mei nan. Judas ta tòrta sèn ketu bai. Hesus a warskiu'é. Bo ta kere ku Hesus a keda wak keta ku esensia òf no? No. Ok. Nos mester siña e koki. Pordoná no ta un proseso, e ta un akshon rápido. E manera pa nos pordoná nos tata ku nos mama ta dor di esaki. Bo ta kòrda ku Salmo 139 ta bisa ku kon Dios a krea nos? Anto nos a hasi e bon bon den nos kurason. El a krea nos asombroso i milagroso. Den Salmo shete un, e ta bisa ku fo'i ten nos a nase nos tabata lèn den barika di nos mama den riba man di Dios. Nos ta lèn riba dje. Mi ke puntra bo esaki, Bo tata ku bo mama ta den barika di den su mes barika pa e kuida abo komo e foetus ku ta kresiendo ei? Un ta Dios hasié? Ke men tur loke ku a tuma lugá, e e e relashon seksual ku a tuma lugá entre nos tata ku nos mama, un ta nos so ta tin un ta es e e e e papi esprit ei, Giovanni Rolling so ta tei. Ta tin masha hopi webu ku simia otro ku tambe ta move. Pero Dios a saka unu ku a bira abo. Bo a komprendé? Sí. Mi a mira un pregunta masha dushi mes ei. Kua nan? Sasuke? No, un pregunta ku meneer Bulbay a hasi. Ami ta sinti nada pa mi tata pasobra e ta tei. Ami no ta sinti nada pa mi tata pasobra mi no a lanta kuné. Dios ta mi tata. Awel, mi ke bisa e meneer aki masha, mi gusta e pregunta ei. Ni maske bo bula riba kai abou, bo por bisa e kos ei. Dikon? Pasobra den bo DNA, den bo tin e sanger di bo tata, brother. Un ta sanger di bo mama so tin, ta nan dos a traha bo. Mi ta komprondé ku desapunto ta pone nos bisa hopi kos, hopi be, ku no ta korekto. Seka mi den un gruponan ku mi ta traha ku hopi mucha yòn, tur ta bisa mi mesun kos, enton mi ta siña nan. Dia bo stòp di pensa asina, bo ta haña liberashon ku bo tin, pasobra e kos ei ta pasobra den bo tin un un inkietut, un rabia, un un sintimentu ku e no ta tei, e mester ta tei, pasobra e no tei. Bo ta papia asina. Pero ni maske ki nos hasi, si nos ke pa nos bida ta balansá, Nos tin ku stòp di papia asina. Pasobra ta bo mama traha bo. Ta bo tata ku bo mama Dios a usa pa trese bo den mundu aki. Aunke, awor kon bo por hasi pordoná bo tata? Sabiendo ku ta bo tata a hasi bo bira hende. Ta Dios a forma bo, ta Dios a kosé bo, ta Dios a hila bo den barika di bo mama, manera ta skibí den Salmo 139. Ta p'esei ami por a pordoná mi tata, bròder. Ora maña sa e con aki, mi di koe kens mi ta hasi sua. Mi tata hasi con ai pasobra e ta sa mihó. Anto mescos mi ke bisa Bulbai tambe. Si bo tata ta sa mihó, lo e no hasi cu bo loke el a hasi. Pero paso e no ta sa mihó, el a hasi e coi. Anto awor pordon ta bini acerca. Pordon ta e homber cu Dios a usa pa wek mi op hunto cu mi mama, mi tin cu pordon'é pasobra wat ik ook doe, mi no a cai fo'i shelu. Ja. Bo sa papi, bo ta menciona un cosa hopi hopi great, anto mi ta bai den e punto aki tambe pasobra mi ta haña ku si nos krea environment environmentnan nan environmentnan kaminda nos komo hende hòmber por bini i ta kwetsbaar pasobra en bèrdat ora ku bo lanta anto bo tin e rabia ei, ora bo topa bo bròdernan ku tin mesun rabia, e rabia ta bira mas rabia. Bo no ta bai nunka na e gevoelnan ku tin eibou pasobra Bo no ke sinti nan mas tampoko. Sí. Anto bo sa ki nos ta bisa hopi bia? Ora nos haña yu, ami sinta hasi e konai no, ami sinta bira manera mi tata, pero nos ta bira pió. Mi tin bewijs ku hopi hende ku a papia asina a aktua hopi robes despues. Dikon? Pasobra bo tin algu den bo ku no ta korekto, bo tin ku saka e koi afó. Bo tin ku uit bo mes. Ama uit mi mes, brother. Seka hopi, m'a papia ku hopi pastornan, hende grandi, kon mi ta sinti, dikon mi ta sinti asina. Bo a konde ki mi kwen? Anto pió ainda no, ora mi tata a bai el a kasa despues, mi ta tin rabia riba e muhé ku el a kasa kuné. Si ta mi tin, bèrdat? Si. Si no, pasobra mi ta bisa, un ta kuné bo mester ta ta ku mi mama. Anto mi, mi ke bisa meneer Bulbay, tende, despues 50 añ, karbon ku seis añ mi tata bai, 50 añ, ora mi ta tin 56 añ, e homber ki un dia yama mi, m'a bai para serka dje, homber dal un grito, mi di ke a pasa bo? Tende ke homber kontesta mi, despues 50 añ ke ta divorsia di mi mama, brother. Bo tin gana di tende? Dale si. E di ku mi, Bo mama ta e úniko muhé ku m'a stima. Despues sinkuenta aña, e kos ke pone mi sinti ku divorsio no ta un kos bon. Ke me e hòmber ta tin un gevoel ainda den su kurason ku e ta stima un muhé ku e no ta huntu kuné pa falta di hende ku ta tei pa yuda nan. Bo ta kere den tempu aki e lo ke sosode? No! Ma bi, anto m'a bis'é tambe, Mari mi tabata tin e e sabiduria ku mi tin awoki pa papia ku bo, lo m'a papia ku bo san dos. Ke men di mi mester a pordoná hamber aki. Un hòmber bisa mi ku asina e yorá, rabiá. Despues sinkuenta aña, bròder, Uriel a bai konta mi kiko pasa ku el a divorsiá, ku te awe tin duele, te awe stima mi mama. Awor ki tur dos a fayesé, tur dos a a a fayesé. Pero bo no ta bo no ta top'el en un kaminda den e temporada di di bo bida? Mi tata? Sí. Sí, no, el a bai biba afó, despues el a bin bèk aden, mi ta bai su kas hopi, mi ta bai su kas hopi, pero mi ta tin rabia ku mi tin ku sali fo'i otro banda bai te na Kwartier serka djeno. Dikon mi mester, dikon mi mester kue un bus pa mi bai serka mi tata? Mi mester kana yega serka mi tata den kurá. Eske me, e manera di pensa e ami tata iba. Dikon mi tin ku bai un otro kas? Mi no ke bai un otro kas. Mi ke pa bo ta na mi kas. Mi ke pa mi ta na e kas ku bo stan tur dos tei no. Anto esei ta e rabia no. Mi ta bai nan si, pero bo ta hunga komedia tambe no. Pasobra den bo kurason bo tin rabia ke tu bai no. Ja. Papi, bo sa un pregunta tambe ku mi a haña tambe ta esaki. Na momento ku un tata sinti ku el a fal, Di ora di ora mi ta mi ta tende bijvoorbeeld tambe hasta den iglesia bo ta tende esei pasobra tin hende homber drenta iglesia anto nan ta haña un idea kon e famia tin ku ta, kon nan yunan tin ku sirbi Dios, kon nan yunan tin ku bin iglesia. Anto tin ora un hende homber tin mas di e ta papia el e por ta pero e tin difikultat na momento ku e ta sinti ku el a fal, bo sa, ku el a fal den e e areanan ku e ta tin ku ta tin ku tei pa su yunan. Kon abo ta atvisá e tatanan ku ke ta bai ta kana ku e momentunan ei, ku e sintimentunan di, Oh, m'a fala, m'a faya? Wak, bo sa ambiente ta hopi importante. Ku ken bo ta papia ta hopi importante. Ku ken bo ta drai ta hopi importante. Ku ken bo ta komuniká ta hopi importante. Anto ami ta pensa tin be ku hopi hende ta den iglesia pa skonde gevoelens. Pero gevoelens bo no tin ku skonde, bo tin ku konfesá nan, bo tin ku ekspresá nan. Anto e punto klave seka nos ta ku e negroïde ras hopi bia no a wòrdu siñá kon pa ekspresá su dolónan. Hòmber no tin maki yora tòg m'a bisa bo, hòmber no tin maki bisa, mi ta duna bo, mi ta tin un grupo ku yama GOB ku ta nifiká Jesus on Board. Anto mi ta siña e gainan aki kon pa deal ku nan tatanan ku no t'ei. Anto pa kolmo tende bon, Mi ta tin 92 mucha den e e e e grupo ei un na un momento. Di 92 mucha den e e grupo ei, tres so ta tin un tata na kas. Kiko? Tres! Anto tende bon. Di e tresnan ei, tende ki un di ku mi. E tei ta meskos ken tei. Ke men ami no ta papia awe ku bo loke mi no a pasa den. Pero mi ta kontentu toevallig na Hulanda de laatste m'a topa un di nan ku a duna mi testimonio kiko GOB a nifiká p'e. Anto si Marella ku André ta skuchando nan ta tei pará ora e gai ki ta duna su testimonio. Pero mi ta bin bèk riba e e pregunta. Nos tur a faya. Nos tur. Sea bo ta tata o bo no ta tata. Sea bo ta mama of bo no ta mama. Pero mientras tanto ku nos no bira sinsero ku nos mes, nos ta keda faya. Riba fayonan ku no tin mester. Nos mester siña ku ora nos faya, enta un bèrgwensa pa mi bisa, Tende, m'a faya kinan. Pero awe ta bin, ku ken bo ta papia? Na ken bo ta ekspresá bo mes? Kon bo relashon ku bo pastor ta? Kon bo relashon ku bo lidernan di iglesia ta? Bo mester por yega se ku hende, splika bo doló. Si bo no por, buska un psikólogo. Buska un psikólogo kristian bai serka dje. Si bo ke pa niun hende den iglesia sa bo sintimentu, buska un psikólogo. Si bo ta biba na Amsterdam, bai te Groningen mes, ya niun hende konosé bo. Si ta asina, si ta e miedu ei bo tin. Pero al fin i al kabo, ta e miedu ei mes ta pone ku nos ta keda loke nos ta. Pasobra Bijbel ta bisa, Tur a faya. Mi tambe a faya. Ta tin kos ku mi a hasi ku nunka mas mi ke hasi. Mi ta na bo un voorbeeld. Ora mi a kaba di bira pastor, mi amigu Giovanni, un dia mi homber bin serka mi, a di ku mi, Dikon ora ami bisa bo mi mester bo batisa mi warda, anto asina un otro hende bin bo ta tend'é? Brother, bo sa kuantu doló e koe hasi mi? Kiko nan a hasi despues? Ora e koe a kuminsá Kòrda bo, mi a kabi bira pastor, ma ami nase pastor. Mi a kabi bin foi Puerto Rico, mi a wòrdu ordená. Ok, un dia, sa ki nasi ku mi? Nan di, Nos ta bin regalá bo pa bo bai sosegá. Nan a regalá mi un pasashi pa bai Boneiru ku hotel tur ko pagá. Mi so. Anto den mi kèts, mi kasá a hinka un karta. Ora mi a yega hotel, ku mi a kita e koi, mi di mi ta bai kana kanti strand. M'a mira karta kai fo'i dje kèts. M'a habri e karta kuminsá les'é. M'a yora! Bon sa dikon? Tende ki nan skibi aki. Nos a manda bo Boneiru pa bo haña chèns di pensa ku bo tin un famia. Brother, m'a bèl m'a bèl kas mesora bèk. Yora, m'a pidi nan despensa na telefon, paso m'a faya tòg. Mi di ku nan mi ta bin bèk mesora. Nan di ku mi, No, nos no ke pa bo bin, nos ke pa bo keda sosegá, pensa di kiko nos a skibí. Nan m'a faya. M'a faya pasobra dikon? Pa miedu. Pa miedu. Bo sa dikon pa miedu? Bo ta, promé ku bo ta pastor, no, bo ta esposo. Promé ku bo ta pastor, no, bo ta tata. Amen. Anto nos no tin ku brua e konan. Dios no a brua nan nunka. Wèl, nos sí ke brua nan. Anto hopi hende te ainda ta brua trabou ku esposo ku ku tata. Bo trabou no por ta mas importante ku bo kasá. Bo trabou no por ta mas importante ku bo yunan. Si no bo tin ku keda drumi ku bo ku bo trabou no. Bo por bin kas bin drumi ku bo kasá ri. Nos tin ku pone ku nan den volgorde. Hopi importante. Hopi importante. Un kos ku mi kasá tabata bisa semper, e tabata bisa ku e ta siña na na iglesia si ke bo spot papi ku ta bon tambe pa bai hasi algo ke kasá tambe riba djadumingu. Kon por laga no brother. Como bin tu djadumingu to bai ke hasi algo bai hasi algo kuné tambe djadumingu. Bo sa kon mi ta bisa nan asina aki? Tende bon, bo por imaginá bo muhé ku su kasá no ta bin iglesia. Tur djadumingu bo ta lanta bai ambos so ta keda drumí pasobra ta e úniko dia ke no tin mester bai traha ke ta na kas. Ami ta bisa nan, keda kas Bisa bo kasá tende dushi, awe abo ta mi pastor, pastoriá mi bai gol. Laga bo sinti ku bo ta p'e, e kos ei ta primordial. E muhé, en tin mester bin, pasobra mi mester su ofrenda. Su ofrenda mester ta duna su mes, duna amor na su kasá, duna su kasá e tempu, duna su kasá e balor ku ta bo ta mi kasá. Abo ta bis'é tambe, kòrda bon, ta bo ta e pastor di kas. Laga e hòmber sinti ku e tin balor ku ta iglesia ta number un serka bo. Iglesia no por ta number un serka bo. Dios ta number un. Anto e promé kos ku Dios hasi ta pone e hòmber ku e muhé huntu. No iglesia. E, nan ta bisa ki sort di pastor esei ta. Sí, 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 sí. Mi ta wak Pero ami si ta ke, ami ta kere den esei. Nos wak. Ora mi tabata yòn mi tabata deseá pa mi tata bai bai pasobra e tabata hopi ferfelu, i ami ku mi ruman muhé ker a hasi manera nos ke bai fiesta, etcetera. Segun mi a krese, mi a bin komprendé ku mi tata su protekshon di su protekshon. Awe mi ta gradisí ku mi tata ku e tabata tei pa su su kas, kasá i yunan. Durante mi divorsio i ku e mi eks kasá i a nenga di kria e yunan, mi a bira realisá ku mi tin un bon tata responsabel ku semper a sali pa su yunan. Bon, bo mira atrobe no. Wak, tin, tin, tin un protekshon. Nos a papia awor. E esposo ta protehá su famia, ke men lógikamente ke tata no solamente ta protehá su yunan, pero tambe su esposa. Anto ke ta pasa? E koki ta bai mas ku protekshon físiko. Ora bon, e ta bai mas ku protekshon físiko, pasobra esaki ta un aspekto di su ròl komo lider den e kas. Anto e ta ekstendé su mes na unda? Protekshon emoshonal, protekshon spiritual, anto awor ta bin un mas, protekshon seksual tambe. Come dikon? E tin ku proteksha, protehá su yunan, e tin ku splika nan e kos ku bo tin den bo kason ei, dikon e Dios a duna be. E e e e geslachtsdeel di hòmber, dikon e ta? E geslachtsdeel dje muhé, pakiko e t'ei? E mester protehá nan seksualmente. Awor si e mester kore doi kaya, Si e mes ta ta pariba pabou, si e tin un yu aki, un yu aya, kon e ta si protehá nan seksualmente? Kon e ta si protehá nan emoshonalmente? Kon e ta si protehá nan spiritualmente? E e yunan ta bin bisa e tata, Ma tende ku bèrdat Hesus tabata kasá ku Maria Magdalena? E mester di protehá nan spiritualmente pasobra e mester sa su palabra pa bisa ke kos ei ta un doktrina falsu e ta. Ma koe un ehèmpel, no? Djis por hende komprendé, e mester por protehá nan riba e terenonan ei, emoshonal, spiritual i tambe seksual. Ke men, e mester por protehá su famia. kontra di tur e maneranan ku Satanas ke destruí, ke drenta ku korupshon den e famia, bròder. T'esei ta nos trabou komo tata. Awor papi den e Sí, bisa mi. Ora e kaba ku e protekshon, no tende bo awor. Semper nos ta usa e tin ku proveé promé. Kon e ta si proveé si e no protehá? Ja. Kiko ta proveé si e no ta protehá? Ke men di guia, protehá, proveé. Ja. No brua e pone proveé promé no. Ja. Papi, directo final di nos, nos entrevista, ban, ban ku nos, nos mendenan. Nos mesa papia kaba ku, papia splika fe kuminsamentu kaba ku kasi 80%, 70% Sí. lantando sin tata, e situashonnan ku tin. Pero, um, si papi tin ku duna bijvoorbeeld un konseho den e área ei, pasobra mi ta kere parti di skol tambe ta hopi importante, boso mes tambe tin un skol, kaminda mi ta kere mester tin sierto lèsnan tambe ku ta wòrdu duná na e muchanan pa nan por wòrdu yuda fe na mucha, pasobra mi ta puntra mi mes tin ora ku tin kosnan ku tin señalnan ku bo ta mira pero no ta pak nan an, anto e spenan ta bira muchu grandi, bo a nada mas ku nan. Si papi tin ku duna un konseho den e área ei, kiko lo papi su konseho ta den esei? Ku ami ta kere ku na skol nos mester kuminsá papia di famia mas tantu. E mucha mester sa kita un famia. Anto ku famia no ta nifiká ku mi tin primu. No, famia nos tin ku kuminsá ku e núkleo familiar. E tata, e mama ku su yunan. Kon, kiko ta ròl di un tata, kiko ta ròl di un mama, kiko ta ròl dje yunan. Nos tin ku bai bèk ku nan na e buki di bida, ku ta e buki, e Beibel. Splika nan, tende. Bo a mira un dje promé kosnan ku Dios a bisa Abraham ku hopi be nos ta para ketu, nos ta usa hopi, Abraham a bira riku, el a bira hopi riku, el a bira masha riku, riku, e palabra riku, riku. Pero tin un kos skibí den kapítulo diesocho di Génesis, e ta bisa, Abraham a haña un tarea, anto Dios ta kontentu kuné, pasobra e te tin ku pasa enseñansa over di yunan na su yunan, pa su yunan por pasa na su na yunan, asina sigui bai. Ke men kita e tarea di nos komo tatanan promé ku tur kos? E edukashon di nos yunan, enseñansa di nos yunan. Anto den den e mundu di e hebreonan un kos masha importante mes, e mucha fo'i chikitu e ta wòrdu siñá, eduká. Anto poko di mi ta papia ku mi amigu Andrei, anto mi ta bis'é, Andrei, bo sa, ora e hudiunan ta bai settle un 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 komunidat, bo sa ku e promé kos ku nan ta traha no ta snoa, no. E promé kos ku nan ta traha ta un baki di awa, un pool, pasobra nan ta kere ku un hende mester ta puro konstantemente. Loke ta hopi bon. Mi di kuné, e di dos kos ku nan ta traha, bo sa ke ta? Edukashon nan ta traha riba. Edukashon pa e muchanan. E di tres kos ku nan ta traha ta un fondo soshal, un fondo pa yuda otro, un fondo manera Beibel ta papia den Echosnan, ku tur hende ta tin tur kos komun, niun hende no ta sinti falta di nada. E di kuater kos, awor nan a kòrda riba snoa. Paso dikon? E promé snoa ta den bo kas. E promé iglesia ta den bo kas. Ke men di, nos tur mester para keto anto realisá un kos. Awe ta un momento pa bo para keto anto realisá unda ami komo tata a faya. Mi ta un tata ku ta establesé outoridat, tende bon, mi ta un tata ku ta establesé outoridat òf mi ta un tata ku ta demostrá mi ke demostrá outoridat. Establesé ku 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 demostrá ta dos kos diferente. Mi yunan ta sinti ku outoridat ta den kas ora mi t'ei, sin papia, sin bisa nada. Di dos, bo ta un tata ku ta inbertí den identifikashon di bo yunan. Bo yunan sa ken nan ta, nan sa ken abo ta, ken nan mama ta. Anto ta abo komo tata tin ku laga nan sa esei. Di tres, un tata ta proveé seguridat. Seguridat. E ta duna su kasá seguridat. Su kasá mester tin miedu ku, E e, mi yunan, bo stan bai sinta ketu, pasobra tata ta biniendo, ata trabou kaba, ta tur hende ta nervioso. No! Nan mester pará na porta ta ward'é ku man abrí, Dushi, bai yega kas, danki ku bai yega kas, nos a sinti bo falta. Dikon? Pasobra un tata ta proveé seguridat. Pero un tata ta konfirmá potenshalnan di su yunan tambe. Pero kòrda bon si, pa tur e kuater kosnan aki bo mester tei. Ja. Bo no por asina riba distansha. Bo no por asina riba distansha. Anto na final, mi amigo Rollins, bo ta sa ku un tata no ta e termometer di kas, pero e termostat. Ok. Splikami Un esei. ter, un termometer ta de, determiná e klima, ta e termostat. Nos ta disi, nos ta disidí ku den kas ta kalor òf den kas ta fresku. Nos ta disidí den ka, den kas ta e, e ta insoportabel òf e ta soportabel. Nos komo tata. Ja. Wow. Mi, mi, Papi, wow. Um, nos a bai den, nos a, e, e programa kana o diferente, pero mi ta hopi contento, pasobra nos a bai den diferente, pasobra nos tin tanto pregunta ku nos, ku lo mi ke hasi, pero mi ta haña, mi ta haña great pa nos por um, para ke na un, un laatste punto ku mi ta haña hopi interesante tambe, den e área di um, samengestelde gezinnen. Ta nifiká ku e gezinnan ku tin dos yu kaba, anto nan ta bini huntu. Sí. Tin ora ta hopi difícil pa tata por ta tata pa yunan pasobra yunan tin nan mes tata. Sí. E ta, e ta, e ta un, e ta un, mi ta kere ta un punto ku ta bai tuma hopi tempu pa nos splika pasobra ta sinku sorto tin, no? Di e, e, e tiponan aki, no? Anto mi ta kere ta bon si tin un otro oportunidat Sí. pa nos papia, pa nos papia di dje kon tòg, no opstante di e, e diferensia den e samenstellingnan. Por ehèmpel, bo por haña, bo por haña un, un tata ku ta bin ku tres yu, kas ku un muhé ku tin dos yu kaba, e yunan ta di un otro mama, un yunan kinan ta di un otro tata, etcetera. Anto tòg nan ta join, nan por, nan por bira un famia hopi, hopi pudiente, hopi tremendo. Pero mester tin un bon aserkamentu i bon palabrashon. Ja, nos ta bin bai riba dje. Ok. Nos ta bin bai riba dje, pasobra nos a bai un kasi un ora i mei aki. Pero mi ta yama, pasobra mi ta mirando hopi samengestelde gezinnen ku ta lucha hopi, despues nan ta kita fe otro pasobra no ta bai. Sí, e ta bèrdat, pasobra falta di, wak trobe no. Tur kaminda ku falta di informashon tin deformashon. Ja. Pero tur kaminda ku haña informashon tin transformashon i reformashon. Ja, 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 ja. E ta bisa tòg, Mijn volk zal ten val gaan pa motibu, for lack of knowledge. Ja. Wow, e nos tin bek riba dje. Ta algo ku mi mes, nos mes a maki mei, pasobra mi ta tin dos yu ku no por kuma kasa, anto ora mi yunan bai weekend, si kala mama bin bek, Nos kuminsá di nobo. Kon por laga no? Nan ta bin bek. Pasobra no tin, bosa no tin, no tin akuerdo riba opvoeding. No tin akuerdo kon riba, riba, si no tin, si no tin un komunikashon, ora bo no por disidí kiko nos ta bai hasi. Pasobra ora nan bin seka bo, abo a bira kristian, abo ta papia A, ora nan bai e bandanan, no ke tende nada di Dios, Am bosanti maki hasi tur kos? E ora, wak, esei ta e esei ta kibra tur kos. Sigur, sigur. Bakone? Pero niun dje konai, niun dje konai no ta un problema. Paso pa tur problema, Jesucristo ta e solushon. Loke nos mester hasi ta buig nos mes neer, humiyá nos mes, si nos ke mira kambionan tuma lugá. Het is niet moeilijk. Niks is moeilijk in deze wereld. Wat moeilijk is, is onze gedrag. Di no ke someté, di no ke obedesé, di no ke ta humilde. Masha simpel. Hopi matrimonio a divorsiá pa falta, no pasobra e e e e hendenan no stima otro, pero nan stima otro, pero terkedat, hopi kabesura, hopi hoogmoedigheid ta pone ke kon ai ta tuma lugá. Niun guera mundial lo kuminsá pasobra nan ta humilde. Ja, berdad. Anto, kere tambe ku de gras is groener bij de buren. Anto, Ja, ora hoor. ku... Anto, despues bo ta bin sa ku ta kunstgras. Hey, papi, masha masha danki mes. Hey, nos ta bin ku, nos ta bin ku segundo parte pasobra e programa, um, e programa ta om de week, anto lokual ku mi, lokual ku mi ke hasi e próksimo programa ta, mi ke bin ku un grupo di hende, un par di hende hòmber mas huntu, nos ta bai hasi manera un vadercafé Mi ta buskando awor ki hendenan ku en bèrdat tambe a lanta sin tata, bin pa nos por krea un grupo, nos ta bai hasiel gewoon online aki, nos ta bai kòmbersá, anto bo no mester ta kristian, gewoon abo tambe a lanta sin tata, anto bo ta bisa bo ke kòmbersá derover, bo ke duna medio den e dialog ku nos ta bai tin aki dos siman. Mi ke invitá bo laga mi sa, anto nos wak papi tambe lo bai tei, nos ta bai tende kon kiko ta biba den e hòmbernan aki, pasobra mi mi tin siguransa ku hopi tata ke ta tata, kere ku koi ta e ta den bo, bo bo ke ta tata si, pero por ta pa motibu di situashonnan ku bai robes òf rabia bo no por ta tata, pero Mi ta, oh, mi, mi, mi tambe ke bai, te, awel bon. Reino bu, bu bai ta den kaba. Papi, bo laatste, bo laatste palabra nan pa no nos cera nos entrevista djawe nochi, papi. Apa, aparte di tur loke ku nos a papia, bo por lubidá tur kos si bo ke. Pero por fabor, no lubidá esaki, Sin Kristu, Nos no por logra den e mundu skur aki. Mi ta kere ku tin un momento ku nos tin ku para ketu anto realisá ku ta Hesus a bin den mundu aki pa trese hende goso. Goso ku ta kuminsá di paden. No e goso pasobra bai balia, pasobra bebe, pasobra hari. No, e goso ku ta inisiá den bo paden. Djis habri bo kurason awe. Bisa Kristu bin biba den bo kurason. E koki no ta hasi bo ménos. Ami ta hasi mañan, otro mañan ku Dios ke, mi ta hasi 46 aña kasá ku e mesun muhé ku m'a topa den stadion di Ref koriendo, hasiendo atletismo, ku m'a mira, ku m'a wòrdu verliefd riba dje, ku m'a bai serka dje bis'é, Abo ta bira mi kasá? I awe 46 aña ta bai hasi ku nos ta duru duru pegá. Imaginá bo, un hòmber bruá, slòrdig den su karakter sin amor, ku Dios por a kambia. E ke hasié pa bo tambe. Mi ta wou bo felis. Mi no ta bis'é pa broma, mi ta bis'é pa honra Kristu Hesus ku hasi mi felis. M'a bisa na inisio ku mi tabata un hende liefdeloos. Dikon? Pasobra ta tin rabia skondé ku nunka niun hende no a tende kiko ta pasando ku e mucha hòmber ei. Pero ora Kristu a drenta den mi kurason, sèptèmber na aña diesnuebe, tende bon, na aña diesnuebe 74, shete kuater, Tende, tur kos a kambia i te awe mi por bisa, Mare mi ta sa mas trempan, lo mi no a karga konsekuensia di e porkerianan ku m'a hasi promé ku m'a konosé Kristu. Pero, bida ta asina. Awe, mi ta labá, purifiká den e sanger di Hesus, i bo tambe por. Ami ta kere ku bo tambe por. Dios bindishoná bo rikamente. Kòrda bon ki mi di, Dios bindishoná bo rikamente. I no bai sin ripití e palabranan aki ku mi, Hesus, mi ta konfesá ku mi boka ku bo ta Señor. Mi ta kere den mi kurason ku e Tata a lanta e Yu for di mortonan pa ami haña salbashon. Sobrá kos, bo wòri. Giovanni ta sigui papia ku bo. Yam'é libramente. Yam'é bis'é, Ey, mi tambe ke bira un yu di Dios. Mi tambe ke haña e felisidat ku e manera e bis'é tin. Anto, mi no ta, mi no ta fake, bo ta tende? Mi no ta fake. Mi ta loke mi ta. Kaminda mi ta fout, ta fout, pero kaminda mi sa sigur ku Jesucristo hasi pa mi loke el hasi pa mi, mi no ta skondé boi ni stul, ni banki, ni kashi. Ta p'esei habrí mi ke bisa bo, busk'é, bai p'e. E tin hopi kos pa bo ku bo mes no ta sa. Dios bendishoná bo rikamente. Un abraso fuerte i un beso pa bosan tur. Dios bendishoná bo. Mi amigo Giovanni, Dios bendishoná bo rikamente. Danki pa e oportunidat aki. Tur hendenan ku a ripití e palabranan ei ta pa bo motibu. Dios bendishoná bo. Danki, danki papi, danki. Nos keda den kontakto. Masha masha danki mes di tabata den nos programa. Anto, sigui bon trabou. Thank you. Un saludo kordial na bo kasá. Sí, sí, mi ta sí. E ta tendiendo di banda. Ah, bon. Feliz Be noche. blessed. Ok, danki. Wow, ese tabata um, papi. Bo sa ki mi ta gusta, um, nos hendenan? Mi ta gusta ora ku hendenan ku ta ervaringsdeskundig, hendenan ku ta papia a base di kosnan ku nan a pasa den, no kosnan ku nan a lesa den un buki. Bo komprendé? Pasobra abo por mira awe un hòmber transformá, pasobra e tabata un hòmber liefdeloos. Si no a konta bo lo bo no sa. Pasobra bo mira e hòmber aki papia, kanta, tur hende ku ta yená ku amor. Pero bo no por maginá bo ku tabata un hende liefdeloos. Kòrda bo, liefdeloos signifiká ku bo no tin liefde mes. Awor, ki ta abo su problema? Si Dios por a kambia papi, pakiko e no por kambia bo tambe? Por ta bo ta den un situashon, bo ta bisa oke, bo sa, mi ta un hende hòmber ta skuchando, mi tambe tin problema, mi tin problema, mi no mira mi yunan masha dia, Bo sa, mi ke sa kon ta bira un bon tata. Por, bo por siña. Nunka no ta lat. Pero no permití e rabia, e doló, e pasado keda stroba bo di dal e stap. Anto esaki tambe mi ke bisa e mamanan tambe, si e tata ta hasiendo su best pa bin wak su yunan, Pablo e papia bisa, ta importante pa pordoná. Por ta abo dor di no pordoná e tata di bo yunan, ta stroba bo yu di a relashon ku su tata. Si bo ta strob'é, bo ta bisand'é no, no, ora e bisa bo ken su tata, manera e den e film nos pasa mei, Papa, mami, ken ta mi tata? Ken ta mi tata? Ora nos a mir'é, e mama tambe spanta, pasobra ken, bo comprende? Pero nos tur tin ku mira loke ta benestar di nos yunan. Si e homber faya kontra bo, e hasi malu kontra bo, e ta tata di e yunan ke tu bai. Ta nifiká no stroba bo yunan di mira nan tata pa motibu ku abo tin rabia. Pordoná. E buki, bo kumpr'é, mi ta bai wak ku nos pa di buki, bladzijde diesun, bo lubid'é, diesun ku diesdos, ta para pordoná. Tin ora nos ta bai iglesia pa años sin por pordoná. Anto sin para ketu ku sin pordoná tambe por hasi bo kobra malu. Pero nos ta bai den esei. E mi ta tin basta pregunta mas pa pa papi pero nos ta bin bek, nos ta bin bek, bo sa pasobra mi ta kere e puntonan ki ta importante nos kòmensá di dje. Ey, tabata nos promé programa djawe ku yama Tata. Aki dos siman Nos ta bini bek, nos ta bini ku un grupo di hende hòmber, nos ta sinta kòmbersá, dialogá, mi ta bini kon abo a hasié, kon bo bai den dje, bo sa? Yama kopi di su lidernan, di pastornan di New Song, no a kopia e karisma di papi. Ya, esei ta bèrdat. Tin ora tin kosnan ta bai diferente, pero basta papi si hasi lokual ke tin ku hasi. Ey, nos hendenan, un felis anochi pa boso tur. Share e programa aki. Pasobra tin hopi hende ku tin ku mir'é. Share, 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 share Si bo konosé un hende ku bo ta bisa bo sa ta bon pa e tende esaki, share pasobra e por yuda hopi hende. Pasobra e rabia ei ta kaba ku bo. E rabia bo tata ei, e ta kaba ku bo. Bon, un tremendo programa asina mi wak nos tin. Nos tin nos tin pariente ku ta bai nos danki, nos tin Dira si, mucho nochi. Nos tin tambe, ken mas nos tin aki? Nos tin Natalie Regales tambe ta huntu, Netty Fecunda tambe ta huntu ku nos. Den wak nos ta tin mas. Nilva tambe ta huntu ku nos awe nochi. Den wak nos ta tin Meluska. Nos tin basta hende ku nos ta tin. Den wak. Por felis anochi tambe pa Mayra Zutrim. Tambe tabata huntu ku nos awe nochi. Rainel Bulbayo tambe ta teo. Ke mas nos a tin aki na mi wak mi wak nos a tin Marisela Marlisa sorry Adel Adela mi ta masha mal di nomber bo sa mi kasa mi stay hopi sa mi ta bisa nombernan masha bon mi wak mi wak mi wak ke mas nos ta tin nos tabata tin diferente hende den nos programa awe nochi ey un felis nochi pa boso tur mi ta bai wak un bia mas kon mi ta yega na e buki anto pa nos por lesa e buki ei. Ok? Mensen, te aki dos siman atrobe ku bo programa Tata. Felis nochi.